Mone Carly Arni Mone Carly Arni Nangkang hon kapadusi arani Arni dililote nime kichilo An kiniphan dim klong ne se pipo Lasua philote niphan lang ne panglupo Nepindeng dunpo karbi nimro kompen Puthot Arni ke Don rap jirpi jirpo chepang rumpo Lasso Arni ke Niphan rong nipadopo Sarpi sarpu Don rap owimar Jirpi jirpo Klim somara tumle Lun kilun kapang dukjin ajok Ni owimar doan Ni ha bihek pen Mek kri nikeven Pirthia lir nikithan ching abang Pe pen po Latuma ning duk pen Sai jok ji Niphan ni thon dun po ha tipit an Nireng tik ako le Niphan Me heno Kang hon kajin so bang awisita Hala bang so Arni lote Nikiru pen Kawulu lok si Theklong ji Bonta Niphan ni kachar chong pon rin ahut Monduli keja atumle Aprang neja ponte Ne seng li rapir theta Seng arong dunji Nireng tik ako alamo Matha damsi Kithi alang roy Parai ki kapji ta Kap thek the Nipita chilang kang tung Bonta ni Sai jok ji Chilo nang juilo Nilo jui ya phita me Seng ve jipa oi nang ne Lani hir jir esang pen le Nang seng jipang sam inon Ni nang lo thu ji buke Jong hong paning ding nang ne Itum kachiki kereng et arnam si Ni ke hang lo pini Nang tum seng jipa oi nang ne Nang tumamikri Pabu phang ho nang ne Nemo Arnamari deng liro kapi Nang tumadung wangji Thung pharlo benban Lale chini non Lage nikar jonglo